Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia peb ua kab toon sib tham yom, ua kab toon 3D animation na, ua cov kab toon, cov kab toon tha ma das na yom, tsis yog ua cov kab toon khaub ncaws Hmoob tab mas ua cov kab toon tha ma das sib xoom thab nas tau, sib hais lus tau ua ke na. Ces kuv los qhia peb tias yuav ua cas thiaj li sib tham tau, nws teb, ib tug teb tau ib tug na yom, thiab ua tau ib qho chaw txawv ib qho chaw txawv na. Ces nej leej twg xav ua kab toon sib tham thiab no los nej saib tau yom. Ces txhob nov qab, nej leej twg tsis tau tiv tas kuv tus YouTube los ho pab mus tiv tas thiab yom. Kuv tus YouTube kuv nyuam qhuav ua tshiab xwb ces kuj tsis tau muaj neeg tiv tas li thiab, ces nej leej twg pom los pab tiv tas rau. Ces txhob nov qab nias qhov nias tiv tas na, nias qhov liab liab ntawm koj ib sab xov tooj ko na yom, subscribe lossis tiv tas na, thiab pab nias lub tswb thiab. Tsaug ntau. Ok, ces lub sij hawm no peb nkag pem ua kab toon yom, ua kab toon 3D animation na, ces kab toon 3D. Ces lub sij hawm no yog nej leej twg tsis tau muaj, yog nej tsis tau muaj lub program no na yom, lub no ne, kuv twb load tau los rau no, yog nej leej twg tsis tau muaj yog nej pais load tom Play Store na, nej pais download tau los tom Play Store na yom, lub no ne, lub no ne yom, nkag rau no na. Ces thaum nej nkag rau ces tawm no yom, ces nej sau ntawv saum no na, ces nej sau Protegon, nws tawm lub npe no na yom, nej sau ib yam li lub npe tod no, ib yam li no, ib yam li no rau mas. Ces thaum nej sau laib, yog tias nej sau laib lawm no ces nej mam li tib taum rau ces nws mam li nkag rau hauv na yom. Ces nej tus tsis tau muaj ces nej pais load los yom. Ua li kuv twb muaj ces kuv cia li qhaub pem xwb, ces peb nkag pem ua kab toon tau yom. Ces peb tib teg rau ntawm lub program no, peb nias kiag rau xwb. Ces nej tos kab no dhia puv nkaus rau tod na. Kab no dhia kawg tom no, dhia kom thoob plaws rau tom no rau yom. No ces yog kuv cov kuv twb ua laib yom, ces nej nkag los dua tshiab xwb ces nej tib nias rau qhov daj daj saum no na. Nej tsis tau paub ces nej tib nias rau qhov daj daj saum no na. Tib teg rau. Ces nws tawm plaws no los yom. Ces nws tawm no los na. Ces npaj no nej pais xaiv, nej pais xaiv cov tib neeg ces nej nias qhov no na, nias qhov liab liab no. Ho no yog thaj duab yom, thaj duab tim lub nab cos no na yom, thaj chaw no xav, thaj chaw tim no xav. Ces ho qhov no mas yog qhov kws nws ib yam li tias thaj chaw no yog muaj, lawv ua cov chaw zaum no ntau na, ces muaj tej qho ces muaj tib neeg na yom, ces koj xav kom muaj tib neeg nrog yus nyob ua ke ntawm xoom tha na ces yus nias qhov tom no yom, tab sis qhov no ib pliag peb mam li pais saib. Peb nkag peb nias ob qho no yom, ces thawj thawj ces peb tib teg qhov liab liab no, peb pais xaiv tib neeg ua ntej tso yom. Ces cov tib neeg cov kuv twb ua laib yom, ces yog nej tsis tau paub ua tib neeg ces nej nkag rau ntawm tus lub taub hau Hmoob uas tus mais npuaj no. Lub taub hau Hmoob daj daj tim ces kaum no na yom. Li no ces yog tias nej nyiam, nej xaiv nej ua poj niam ces nej nias lub tom no na, yog nej ua txiv neej ces nej nias lub no. Ces peb pais ua txiv neej yom, ces peb tib teg lub txiv neej yom. Ces lub no lub ntsej muag na, koj xav tau lub ntsej muag ntev, lub ntsej muag luv, lub ntsej muag dav zoo li cas ces koj tau qhov no. Ho kab hauv no ces yog lub ntsej muag uas nws dawb lossis ntsej muag liab na yom. Ces peb ua lub dawb no, ces nej xav tau lub twg los nej mam mus xaiv nej. Ho ntawm no cov plaub hau na, koj xav kom tau xoom plaub hau zoo li cas los koj mam mus xaiv koj thiab yom, nej mam mus xaiv nej rau. Ces ntawm no cov xim, koj xav kom xim dub xim dab tsi los tau yom, nyob ntawm yus xaiv. Li no yom, ces peb ua xim no rau. Ces ntawm no cov hwj txwv, koj puas xav kom tub hwj txwv, yog koj xav ces koj nias cov hwj txwv no rau yom. Ub, qhov no haib kawg. Qhov no xav yom, tus yas rau peb ces peb ua qhov hwj txwv no, seb yus muab rau xim li cas, nyob ntawm yus rau xim dub thiaj li khwb zog. Cov no yog lub qhov muag. Leej saum no yog cov ntsiab muag, koj xav tau lub ntsiab muag liab, ntsiab muag dawb, ntsiab muag dub zoo li cas los koj xav saum no yom. Ces cov plaub muag, plaub muag ntawm lub qhov muag no yom, koj xav tau cov plaub muag ntawm lub qhov muag zoo li cas los mam xav qhov no thiab. Ces peb xav qhov no tus yas. Ces ntawm no kab hauv no yog cov plaub muag saum tus plaub muag na. Koj xav kom koj nyiam tus plaub muag zoo li cas ces koj mam xav koj no. Ces kab no dej ncauj, koj xav kom dej ncauj daj, dej ncauj dub, dej ncauj liab zoo li cas los koj mam xav koj no yom. Ntawm no lub tsom iav, xav kom tau tsom nplos dub. Lub nplos no los no cov xim na. No yog kab rau xim. Tus yas lub no xav yom. Peb hnav tsho, piv xam tias yus hnav lub tsho no yom, hnav lub twg tau nyob ntawm yus muab rau. Au ces no xav yom, peb tus yas au ces no, nej xav tau ces twg los nej mam liaj nej rau. Lub tswv ces seb nej xav ua lub tswv twg. Rau xim rau tswv. Au lub tau laug no xwb xav. Ua xim no rau yom. Ok, ces no sab khau na, nej xav tau sab khau zoo li cas los nej mam xav nej no. Au sab no, xim no ntag los. Ces nej muab swb los tom no ces cov tom no ces nej tsis tham, nej nyiam rau los nej rau, nej tsis nyiam rau los tsis tham rau los kav liam yom. Ces nej ua tau no ces nej thim rov qab na, nej mus nias rau tus lub xoom saum no yom. Nej tib nias qhov no xwb ces nws yeej thim thiab nws yeej muab xev lossis muab vas thwv tau rau nej na. Ok, ces nws los nyob rau ntawm tus thib ib no na. Tus no ntag, tus muaj lub daj daj no na yom. Ces thaum peb ua tau ko ces peb muab thim ko los ces nws los nyob rau ntawm qhov thib ib no lawm. Ces yog tias nej cov nej tsis tau ua dua li ces nej muaj tib tug xwb yom, nej tsis muaj ntau no, thaum nej ua tau los ces nej muaj tib tug no xwb ces nej rov qab muaj ib tug ntxiv thiaj muaj ob tug xoom thaj na sib tham ua ke na yom. Ces nej rov qab pem ua dua ces nej mam li rov qab mus nias rau ntawm lub taub hau Hmoob no na yom. Nej mus nias rau no ces nej pem ua ib yam li puag ta peb ua ntawd na, ces nws yeej tau los na. Ces npaj, yog tias nej ua tau los ces nej muab thim ib yam ntawd los ces nws yeej los nyob txuas ntxiv rau ntawm tus ntawm no ib sab na yom. Los nyob rau tom no lawm ntawd na. Ces nej pem ua yam ntawd yom, ces kuv ua tau ob peb tug no ces kuv ua tus yas rau peb ces kuv ua ib tug peb saib ces peb mam pem ua, nej mam ho pem ua ib tug ntxiv yom. Ces npaj no peb pem sib tham. Ces yog tias nej xav kom mus sib tham mus hais lus lawm no ces nej tib taum tus tib neeg rau, tib taum rau, ces nws nyob kiag thaj chaw na. Ces nej xav kom nws muaj ib tug los nrog nws hais lus thiab no ces nej tib nias rau lub liab liab no. Tib nias no ces tawm plaws cov tib neeg tuaj yom. Ces nej xav kom tus tib neeg twg mus nrog tus ntawd hais lus ces nej tib taum rau, piv xam tias peb xav tau tus sab tom no yom. Ces peb tib taum tus sab tom no rau. Npaj no ces ob leeg na, ces sib tham lawm na. Ces npaj no ces nej xav kom ob tug pem sib tham no ces nej nias qhov no na. Ob niag mus sib tham, mus sib xoom thaj na, sib tham ua ke na yom. Ces tib tiag qhov no, tib nias lub zoo nkaus lub Messenger no na yom. Tib taum rau. Ces nej xav kom tus twg hais ua ntej no ces nej mus nias qhov liab liab no ces nws tawm ob lub npe tuaj yom. Tawm ob lub npe ces yog ob tug tib neeg tim no ob lub npe ntag. Ces nej xav kom tus twg hais ua ntej ces nej tib taum lub npe ntawd na. Ces piv xam tias peb xav tau tus sab hauv no hais ua ntej xav, ces tib taum rau ces nws thaij kiag tus ntawm lub ntsej muag los ntag yom. Ces yog koj xav kom lub koob thaij no na, lub koob thaij no na yom. Ces thaum koj lwaj tau no koj xav kom lub koob thaij no nws thaij tig li cas na ces koj tib taum rau yom, ces nws tawm li no los ces koj mam li lwaj. Koj xav kom thaij tim cov phab ntsa pom lossis thaij pom li no los pom yom, thaij pom li no los rau tom no pom lossis thaij li no ne. Nws tig li cas los nyob ntawm koj xaiv na yom. Ces koj mam mus xaiv seb koj nyiam thaij li cas na yom. Nias rau kab ntawd no ces nws tawm cov ntawd tuaj ces koj mam mus xaiv rau na, ces nws yuav thaij raws li qhov koj xav kom nws thaij ntawd na yom. Ces tam sim no ces peb pais hais lus yom, ces peb pais hais lus ces peb tig qhov no na, tib taus ntawm no na. Taus kiag rau xwb ces nws tawm plaws los no ces peb tig lub liab liab hauv nruab nrab na, lub maim liab liab hauv no na. No ces peb tso mloog. Yog ib tug no ua dab tsi lawm xwb os. Yog ces yog peb mas muab npas thwm rau no peb los tso qhov no. Yog ib tug no ua dab tsi lawm xwb os. Yog ces yog zoo ces ua li no. Ces nej xav kom tus sab tom no teb nws no ces nej nias dua lub no thiab yom, nej txhob nias kaw rau ntxiv, nej tsum tig lub no yom. Nej tsum tig rau lub no dua tshiab, nej tib nias dua lub no. Ces nej rov qab los nias rau ntawm kab liab liab no, los xaiv npe. Tus puag ta tus sab hauv no yom, ces thib no tus sab saum no. Ces nws thaij kiag tus sab tod yom. Ces nej mam li mus rov qab mus nias rau lub mais dawb dawb no. Nias rau lub mais dawb dawb no yom. Ces nws yuav hais lus no. Ces tib tig lub mais liab liab hauv plaws no. Yog ib tug no ces mus ua zog nyob hauv nkas xwb os. No ces tau yom. Tab sis nej ua ces nej ua ob lub suab thiaj li yom, lub suab soob lub suab laus na yom. Ces nws thiaj muaj ob tug zoo nkaus yog ob tug tib neeg hais na. Ces peb hais lus ces peb hais no xwb yom, ces nej xav kom hais txuas ntxiv rau hauv tus tod rov qab teb tuaj ces nej rov qab mus nias dua rau ntawm lub no na yom, nej rov qab mus nias dua no ces rov qab tawm ib qho liab liab ces nej tig rau ces muaj ob lub npe ces nej xav kom tus tod rov qab teb tuaj ces nej nias tus tod lub npe rau ces nws teb tuaj. Nej hais lus li qub dua ces nws rov qab teb tuaj xwb na yom, ces nws ua li no mus xwb na yom. Ces nej xav kom nws hais pes tsawg lwm los nej ua tib yam li no mus ib tug hais tas ces nej xav kom tus sab tod hais ntxiv ces nej tib tig lub liab liab na, ntawm zoo nkaus lub Messenger no, nej mam li rov qab xaiv tus tod lub npe los hais mas thiaj laib na. Ces li no yom, ces nej mam li xav kom muaj ntau zaj ntau lo lus hais rau hauv ntxiv ces nej mam li mus tig ntawm rau hauv ntxiv. Ces qhov ntawm no yog, no na yom, kab no yog nws tus li las na kab no. Piv xam hais tias, no na yom. Yog ib tug no ces mus ua zog nyob hauv nkas xwb os. Li no na yom, nej tsis xav kom nws ua no los sis nws ua no na. Yog ib tug no ces mus ua zog nyob hauv nkas xwb os. Li no na yom. Ces yog nej nyiam kom nws ua li cas ces nej mus xaiv cov npe no ntau no. Nws muaj cov npe no ntau no ces nej mus xaiv ne. Ces tag no xwb na yom. Ces ua kab tuas hais lus ces ua li no xwb. Ces nws xom thab na tau lawm na. Ces nej nco ntsoov hais tias lub no yog lub mais uas kaw hais lus, lub no yog lub koob thaij, koj xav kom nws thaij tig li cas ces koj mam li txog tus, yam li txog tus no hais lus na yom, ces koj tib taus rau lub koob thaij ces kuv ua tua yam rau peb saib yom. Xav tias txog tus no hais lus ces koj tib taus rau lub koob thaij na, ces nws tawm plaws no tuaj ces koj lwaj cov ntawd no. Ces koj xav kom nws thaij tim tej phab ntsa no ces koj nias no, koj xav kom nws thaij li no los koj nias no na yom. Koj xav kom nws thaij tig no koj hloov tej ntawd no. Yog ib tug no ces mus ua zog nyob hauv nkas xwb os. Li no na yom. Ces koj ho hloov dua tus tshiab es hloov dua zaj tshiab lawm no los txog tus tib neeg tod koj xav kom nws thaij tig li cas rau tus tib neeg hais lus ntawd ces koj mam li mus nias lub koob thaij no na yom. Txhua zaus txhua tus tib neeg yus ua los hais lus ces nws muaj lub koob thaij no ces koj mam li tib teg taus rau, ces nws mam thaij raws li qhov kuv yus nyiam na yom. Ces li ntawd xwb. Ces nej xaiv thaj chaw ces nej tig qhov no na, thaj chaw na. Piv xam tias thaj chaw ob tug no nyob no nej tsis nyiam no ces nej tib taus rau, ces kuv mus taus rau peb saib. Piv xam thaj chaw no nej tsis nyiam ces nej tib taus rau qhov tab kuv hais no na. Ces tib nias ntawm thaj chaw no yom, nej tib nias thaj chaw na. Qhov ntawm no peb mus xaiv thaj chaw na, ces nej tib teg rau, ces nws tawm plaws ntau no tuaj yom. Ces nej xav tau lub no na yom, Ces nws tib taum rau no, ces nws tawm plaws no tuaj thiab yom. Tawm plaws no tuaj na, ces thaj chaw ces yog qhov ntawd xwb yom, lub hab kas fes na, lawv sau tias kas fes tim no ne yom. Ces nws muaj ntau ntau thaj chaw, ntau lub npe thiab na yom. Ces nej xav tau lub twg los nej mam li mus taum nej rau. Kab ntawm no ne, kab ntawm no ne yom. Kab no ces yog kab uas piv xam hais tias, yog koj tsis xav kom muaj tib neeg ces koj nias qhov no extra no na, yog koj xav kom muaj tib neeg nrog nej nyob ua ke no ces koj tib tig kab thib saum no yom, ces nws dhia los no. Ces nej saib muaj ob tug tib neeg nyob nram no ne yom, ua tsis tau tib neeg coob pes tsawg thiab, ua tau ob peb tug tiag xwb yom. Ces lawv muab tsawg tus ces ua tsawg tus xwb, ua tsis tau tib neeg los ntxiv lawm. Ces no yog koj xav kom muaj tib neeg ces koj nias qhov no. Ces tag no xwb yom, qhov kws kab tuaj sib tham hais lus no. Yog koj xav kom tau ib thaj chaw tshiab los nyob tib zaj ua ke no tab sis mas nws tham tas ob peb lo ces nws ho hloov rau thaj chaw tshiab muaj ob tug tham txuas ntxiv thiab no ces koj tib tig qhov no, no na yom. Tib tig qhov no ces nws tawm rau thaj chaw tshiab no. Ces kuv muab tus yam peb saib tib tig rau. Ces nej xaiv thaj chaw, tib nias kab liab liab ntawm qhov ntawd na. Ces nws tawm plaws no tuaj ces nws tig, nej xav tau thaj chaw twg nej tib taum rau xav thaj chaw no xav yom. Ces nws rov qab tawm qhov liab liab no tuaj ces peb pem tib nias qhov liab liab no pem xaiv tib neeg dua. Ces pem thib no nej xav xaiv ob tug tib neeg txawv los tau, nej xaiv ob tug tib neeg zoo li qub los tau yom. Xaiv tus no xav. Ces nws zaum puag tim no ne. No mas yog tub kawm ne yom. Ho nej xaiv ib tug ntxiv los tau, rov qab taum dua. Ces xaiv tus no yom, muaj xaiv txog ob tug xwb. Ces nej xaiv ob tug zaum ua ke los yeej tau. Ces li no yom. Ces nej xav kom ob tug los hais lus no ces nej, ho nej xav kom ob tug, piv xam tias tus thib saum no ne, tus thib saum no mas lub npe saum no, tus no ne. Ces nej xav kom nws los, nws pawv los sis nws ho los sawv tim qhov rooj no yom, nws sawv tim no lawm no ces nej nias cov no. Yog nws ho nyob tom lub rooj tom no, nws ho nyob tom no ces nej xaiv cov no. Ho nej xav kom tus tod nws zaum los sis nws sawv ces nej ho tig no thiab xwb. Nws ho sawv tid los nej nias li no xwb na yom. Nws ho los qhia no yeej tau. Nws ho sawv tim no los tau na yom. Ces nyob ntawm nej xwb mas, ces nej nyiam li cas nej mam xaiv nej ntawm ob kab ntawd no. Ntawm no yog ob tug ob lub npe na yom. Ho ob kab tom no yog ob kab uas yuav muaj ob tug seb yuav nyiam zaum tid los yuav nyiam nyob qhov twg ces nej mam nias ob kab no. Ntawd yom. Ho qhov ntawm no nej xav kom muaj tib neeg nyob yam li qhov tau kuv qhia nej na yom. Tej thaj chaw mas nws tsis tawm qhov no na. Ces nej xav kom muaj tib neeg nyob nrog neb no ces nej mam li tib taum rau ces nws tawm saum no ces nws tawm cov tib neeg nrog neb zaum ntawd. Tib neeg kawm ntawv pawg lug tid ne yom. Li ntawd na. Ces li ntawd xwb. Ces nej nco ntsoov yam li ntawd xwb yom. Ces yog nej yuav ua dua thaj chaw tshiab lawm no ces nej nias, nej xav ua thaj chaw tshiab no ces nej nias qhov no. Nej tsis xav kom muaj tib neeg los sis muaj tib neeg nrog nej nyob ua ke ces nej nias kab no. Nkawd ob lub npe ces nyob qhov no yom. Li ntawd. Nej xav kom nkawd pab hais lus, tab sis nej xav kom nkawd pab hais lus no ces nej yuav tsum nias qhov no na. Nias qhov zoo nkaus lub Messenger no na, tib teg qhov no ces nws yuav tawm pab hais lus no yom. Piv xam tias teg kiag rau no ces nws tawm plaws no ces nej xav kom tus twg hais ua ntej nej nias kab liab liab no na, ces nej xav kom tus twg hais ua ntej ces nej taum lub ntawd, tus ntawd lub npe. Ces taum rau tus no lub npe ces tus ntawd yuav hais ua ntej no yom. Ces nej tib nias lub mais ces nws hais lus. Li no ces nej npaj thwv rau. Ces nej ho xav kom, peb los tso mloog yom. Ces nej xav kom tus tom no teb no, tus zaum tom no teb no ces nej nias lub no. Tib nias rau, ces tawm plaws no ces nej los xaiv tus tom no lub npe. Ces nws thaij kiag tus tom lub ntsej muag. Ces nej nias kiag lub dawb dawb tim no yom, lub mais dawb dawb ces nej nias lub mais. tuaj qhia nej ntag los mas. Li no ne, ces thaum nej kaw ces nej txawm hais lus li cas los nws yeej kho ncauj tag li yom, nej yuav tsum hais lo lus uas nej yuav hais xwb mas thiaj li kho ncauj raws li ntawd xwb. Ces ua kab tuas ces tag li no xwb yom. Kab tuas hais lus ces tag no. Ces npaj no nej ua tau tag no nej xav muab coj los xev kom tawm rau tom qhov chaw nej saib nam na. Ces npas thwv kom tawm rau tom no yom, ces nej tig kab saum no na. Tus saum no ces nej tig rau qhov lub daj daj no ces tib nias rau. Ces ob kab ntawv ntawm no ces lawv hais tias kab thib ib no na yom. Kab thib ib thiab kab thib ob no ces nws, kab thib ib no ces yog koj taum rau ces tsis tham sau ntawv li, kab thib ob ces koj taum ces koj tau sau lub npe no yom, ces tsis tham sau los tau, yuav sau los tau nyob ntawm nej yom. Yog tsis tham sau los tau, piv xam tias nej yuav muab tso YouTube no ces thaum twg nej yuav tso YouTube nej mam sau lub npe tso xwb los yeej tau ib yam li no yom. Ces peb cia li taum qhov tsis tau xwb thiaj sai zog. Ces npaj no nws dhia na. Ces txhua zaj video nej ua qhov no na yom, ces nej yuav tsum tos ntawm kab no dhia pus tom no tso na. Kab no dhia pus tom no mas thiaj laib nej zaj video yom. Ces yog yus ua luv luv, yus hais lus luv luv ces nws dhia sai, ho nej ua ntev ntev ces nws dhia qeeb ntawd na. Ces thaum nws laib no na yom, thaum nws laib no na, ces nws yuav tawm ib qho li ntawd na. Yog tias nws laib no ces nej tib taum rau lub, zoo nkaus li lub program peb pab ua kab tuas no na yom. Nej lub tawm no ces nej tib taum qhov ntawd rau, nej nias qhov sab xis na. Nws tias qhov sab xis ces nej nias qhov daj daj no, tib teg rau, ces nws tawm li no lawm. Ces nej pais thim saum lus chaw kaum, saum tus lus xom saum xwb. Ces npaj no ces nej zaj video peb ua los ntawm na puas tas ntawd ces nws nyob rau zaj thib ib saum na. Ces nej li nej pais ua los nws tawm ib yam ntawd ib yam nkaus yom. Ces npaj no peb pais saib tom peb lub kheej video peb saib nam na. Nws nyob ntawm no yom, nyob saum thawj thawj ne, zaj peb ua na. Ces peb tso saib saib. Tau ne yom, tau no na. Ces kuv no ces kuv muab a xiam ces nej mus tso tawm ces nej hais lus na. Tau no na. Ces ua kab tuas ces los tau li no xwb yom. Ces yog nej leej twg tsis nkag siab qhov twg no los nej sau ntawv tuaj qhia kuv mam li rov qab qhia dua rau nej yom. Ces kev ua kab tuas ces yooj yim li no xwb.